Вашкала кырӟанъёс выль сямен. Иван Белослудцев но «Ньыль чебер пиос» группа «Кылзы, сюлэмдэ» нимо концертлэн нырысетӥ люкетаз удмурт калык кырӟанъёсты выль аранжировкаен быдэстӥз. Ванялэн та нырысетӥ бадӟым сольной концертэз. Ну, вообще, али гинэ валаны кутски, мар та таӵе вообще, сыӵе серьёзный шуыса. Мон малпасько, та луоз бадӟым вамыш мынам азьлань творчествоелы. Ну, тросгес адями монэ адӟыны быгатозы та концертысь. Чебер нылъёслы кырӟан яра, Ваняен ӵош быдэс зал но кырӟа. Калык трос ӧз люкаськы ке но, группаез учкыны но кылзыны вуизы егитъёслэн матысь адямиоссы, чыжы-выжыоссы, озьы ик Ванялэн егит поклонницаосыз. Конечно, туж синмаськымон пияш, ну, вань нылъёс солы. Туж кельше дыр со вань нылъёслы, но мыным со тоже очень симпатичен, кызьы шуод. Ой, мыным туж ваньмыз кельше, мон вообще не жалею, что татчы лыктӥ, шуод-а, мар-а, кызьы верано. Как ачиз адӟиды, эктыса кыллиськом, кырӟаськом, ми солы подпеваем, кызьы быгатӥськом. «Сьӧд очкиме» нимо кырӟан хит шуыны луоз. Нош Ванялэн пичи вынызлэн телефонэз жингыртэ та кырӟанэн. Белослудцевъёс быдэс семьяен Кез ёросысь та концертэ вуизы. Сыӵе шумпотӥськом, что тань та быдӟа концерт, кыӵе ке деревняысь, пичи деревняысь пи потӥз и кырӟа шуыса. Юн данъяськиськом соин. Даже главамы милям, Князев Пётр Евгеньевич, солы келяз пичильтак синпель, шумпотэ быдэс районмы. Чуть-чуть аккордэз дышетӥз гитараен тоже карыны. Ваня кадь но потэ луэме кырӟаме гитараен отын. Залын туж шуныт мылкыд вӧлмемын вал. Учкисьёс пӧлын тросэз егитъёс. Туннэ нуналлы та группалэсь кырӟанъёссэ арлыдоос уггес синйылто. Оло, соин вылды, кык нылкышноос нырысетӥ люкетыз бере концертысь кошкизы. Шуыны луоз, удмурт инди-рок ӧръя группа зэмос конкурент тодмо Silent Woo гуръёслы. Котькинлэн аслаз яратоно кырӟасез, кельшымон крезьгурез. Соин ик кылзэ сюлэмдэс. Вероника Ваулина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.